Que vient-on de m'apprendre? Vous allez m'expliquer. Ma mère, regardez, l'heure est belle de calme et d'oiseaux attardés. Oh, comme avec douceur le soir perd sa dorure. Les arbres, Comment, toi, tu comprends la nature? peut-être. Vous allez m'expliquer. Respirez, ma mère, ce parfum. Tous les bois sont entrés avec lui dans la chambre. Expliquez-moi, vous dis-je. Chaque bouffée apporte une branche, et prodige bien plus beau que celui dont Macbeth s'effarait. Ce n'est plus seulement, ma mère, la forêt qui marche comme folle. Ce parfum dans le soir, c'est la forêt qui vole. Comment, toi, maintenant, poétique? Il paraît. Écoutez, une valse, et banale, on dirait, mais elle s'ennoblit en voyageant. Peut-être qu'en traversant ces bois que fréquenta le maître, autour d'une fougère ou près d'un cyclamen, elle aura rencontré l'âme de Beethoven. Toi, la musique aussi? Quand je veux. Mais ma mère, je ne veux pas. Je hais les sons et leurs mystères. Et devant un beau soir, je sens avec effroi quelque chose de blond qui s'attendrit en moi. Ce quelque chose en toi, mon enfant, c'est moi-même. Je ne l'aurais pas dit. Tu le hais? Je vous aime. Alors, songe un peu plus au tort que tu me fais. Mon père et m'éternique pour nous furent parfaits. Ainsi, quand le décret devait te faire compte, j'ai dit non, compte non, au moins duc, ça compte. Tu es duc de Reichstadt. Seigneur de Grosse-Bohlen, Bourg-Tirade, Tirnovan, Swaben, Krone, Pornitz, Schellen. Tout s'est passé de la façon la plus légère. On n'a pas prononcé le nom de votre père. Pourquoi n'a-t-on pas miné de père inconnu? Tu peux être le prince avec ton revenu, le plus aimable de l'Autriche et le plus riche. Le plus riche. Et le plus aimable. De l'Autriche. Goûtez votre bonheur. J'en exprime les sucs. Vous êtes le premier après les archiducs, et vous épouserez un jour quelque princesse, ou quelque archiduchesse, ou bien quelque... Sans cesse, je revois, tel qu'enfant je l'entrevis un jour, son petit trône au dossier rond comme un tambour, et d'un or qu'a rendu plus divin Sainte-Hélène, au milieu du dossier, petit et simple, laine, la lettre qui dit non au temps. Mais... Je revois l'aine dont il marquait à l'épaule les rois. Les rois dont vous avez du sang par votre mère. Je n'en ai pas besoin de leur sang, pourquoi faire? Ce fameux héritage. Il me semble mesquin. Quoi? Vous n'êtes pas fier du sang de Charles Quint? Non, car d'autres que moi le portent dans leurs veines. Mais lorsque je me dis que j'ai là dans les miennes celui d'un lieutenant qui de Corse venait, je pleure en regardant le bleu de mon poignet. Franz! À ce jeune sang, le vieux ne peut que nuire. Si j'ai du sang des rois, il faut qu'on me le tire. Taisez-vous. Et d'ailleurs, que dis-je, si j'en eus, je suis sûr que depuis longtemps je n'en ai plus. Les 200 ont en moi dû se battre, et le vôtre aura, comme toujours, été chassé par l'autre. C'est toi, duc de Reichstadt. Oui, Metternich se fâche, croit avoir sur ma vie écrit duc de Reichstadt. Mais haussez au soleil la page diaphane, le mot Napoléon est dans le filigrane. Mon fils. Duc de Reichstadt, avez-vous dit? Non, non. Et savez-vous quel est mon véritable nom? C'est celui qu'au prater, la foule qui s'écarte murmure autour de moi, le petit Bonaparte. Je suis son fils, rien que son fils. Tu me fais mal. Oh, ma mère, pardon, ma mère. Allez au bal, oubliez ce que j'ai dit là, c'est du délire. Vous n'avez pas besoin même de le redire, ma mère, à Metternich. Non, je n'ai pas besoin. La valse avec douceur vient de reprendre au loin. Non, ne lui dites rien, et cela vous évite des ennuis. Oubliez, vous oubliez si vite, et ne vous occupez de rien, pas même, oh Dieu, d'être fidèle. Allez, je le serai pour deux.